Değerli veliler, bugün çocuğumla nasıl etkili iletişim kurabilirim sorusunu birlikte ele almak istiyorum. Çocuklarımızla gün içerisinde sürekli konuşuyoruz. Ödevin bitti mi? Bugün okul nasıldı? Üstünü değiştir, yemek hazır. Bunlar iletişimin bir parçası. Ancak çocuğunuzun zaman zaman bundan daha fazlasına ihtiyacı olabilir. Sadece duymaya değil, anlaşılmaya ihtiyaç duyuyor olabilir. Çocuklar bunu açıkça benimle konuşur musun diyerek ifade etmezler. Bunun yerine daha sessiz, daha dolaylı sinyaller verirler. İçine kapanma, öfke, kısa cevaplar, odasına çekilme, hiçbir şeyim yok demelerine rağmen gergin görünmeleri. Aslında bu sinyallerin çoğu şunu söyler: lütfen beni ciddiye al ve dinle. Bu noktada ebeveynin yapabileceği en değerli şey çocuğa ayrılmış güvenli bir alan yaratmaktır. Yani dikkatinizi bölmeden, yargılamadan, düzeltmeden yalnızca onunla kalmak. Bu çocuğa şu mesajı verir: benim için önemlisin, seni duyuyorum. Bu his çocuğunuzla aranızdaki bağı güçlendirir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? 4 temel ilkeyle özetleyebiliriz. Tüm dikkatinizi verin. Çocuğunuzun konuşma ihtiyacı olduğunu fark ettiğinizde gerçekten dinleyin. Bu fiziksel olarak da yakınlık kurmayı içerir. Göz teması kurmak, gerekirse onun seviyesine inmek, yani diz çökerek ya da yanına oturarak aynı hizadan konuşmak çok etkili olur. Bu küçük jest şunu söyler: seni önemsiyorum ve şu anda seninle meşgulüm. Çocuk için bu sorgulanmadan değer görmek anlamına gelir. Duygusunu görün ve isimlendirin. Çocuğunuzun davranışının arkasındaki duyguyu fark etmeye çalışın. Kapıyı sert kapatması sadece saygısızlık olmak zorunda değildir. Hayal kırıklığı olabilir, utanma olabilir, dışlanmış hissetme olabilir. Bunu fark ettiğinizde şöyle bir cümle kurabilirsiniz: bugün biraz gergin görünüyorsun. Bir şey seni üzdü mü? Veya arkadaşlarınla yaşadığından sonra hayal kırıklığına uğradığını hissediyorum. Bu tür cümleler çocuğa şunu gösterir: sadece ne yaptığınla ilgilenmiyorum, nasıl hissettiğinle de ilgileniyorum. Bu çok güçlü bir güven mesajıdır. Duygusunu kabul edin. Bir çocuğun duygusunu kabul etmek, onu sakinleştirmenin en etkili yollarından biridir. Kabul etmekten kastımız şudur: böyle hissetmen normal. Bu yaşadığın şey seni kırmış gibi görünüyor ve bunu anlıyorum. Bu yaklaşım abartıyorsun ya da bunda üzülecek bir şey yok demekten tamamen farklıdır. Çocuk duygusunun yargılanmadığını hissettiğinde kendini savunmak zorunda kalmaz. Savunma ihtiyacı azaldığında ise anlatma isteği artar. Bu iletişimin açıldığı noktadır. Çoğu zaman çocukların ilk ihtiyacı çözüm değildir. İlk ihtiyacı anlaşılmaktır. Çocuğunuzu önce anlaşılmış hissettiğinde çözüm aramaya çok daha kolay geçer. Önce dinleyin, sonra yönlendirin. Ebeveyn olarak en yaygın reflekslerimizden biri şudur: daha ilk cümlesinde durumu düzeltmeye çalışmak. Hayır, aslında öyle olmadı. Sen de şunu yapmışsındır. Bak, yanlış düşünüyorsun. İyi niyetlidir ama kapatıcıdır. Bunun yerine şu yaklaşım daha sağlıklıdır: bana olanı baştan anlatır mısın? Sen nasıl gördün bu durumu? Bu olduğunda ne hissettin? Bu tür sorular iki mesaj taşır. Birincisi, seni yargılamıyorum. İkincisi, bakış açın benim için önemli. Bu, güvenli alanı hissettiği anda çocuk anlatmaya başlar. Anlattıkça da size daha çok güvenir. Şunu özellikle vurgulamak isterim: etkili iletişim, çocuğu sürekli uyaran, öğüt veren, yönlendiren bir yetişkin olmak değildir. Etkili iletişim, çocuğun kendini ifade ederken güvende hissettiği bir ilişki kurmaktır. Ve bu ilişkinin temeli mükemmel ebeveynlik değildir, tutarlı ilgi ve saygıdır. Çocuğunuzun size duygusunu güvenle açabilmesi, akademik başarısından, davranış düzeninden ya da sosyal uyumundan daha güçlü bir koruyucu faktördür. Çünkü kendisini anlatabilen çocuk zorlandığında yalnız hissetmez. Özetle dinlemek, duyguyu görmek, duyguyu kabul etmek ve aceleyle düzeltmeye çalışmamak. Bunlar küçük gibi görünen ama uzun vadede iletişimi kökten değiştiren becerilerdir.